هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان. Вайна вахара ворхӀ лаьттара ворхӀ стигала да, Дала хьакхелла. ТӀаккха Ловхь Махьфуз да. Цу Ловхь Махьфуз чухьа, Ловхь Махьфуз яхар, цун маӀан фуд? Ший мел долаш дола хӀама шийна чу а дилла, укх лаьтта бона тӀа Адам заман чу хьадоладенна, тӀеххьара саг йола къематди чу дилла, къематди хьаотталца мел хургдолаш дола хӀама, Ӏадолаш долаш дола ха а кхыметтел, тӀайоагӀа маьрса барал а кхыметтел, ший мел долаш дола хӀама чулоацадаь дий хьона, гулдаьд из. Саго дий хьона, саг валар дунен чу дий хьона, цун хилча, дунен чу цо йоаккхал, цун хьал, цун гӀулакх дий хьона, цун дергдар дий хьона, цун гулга тӀехьа ший мел долаш дола АллахӀ, из Дала къайлена къайле из. Цу Ловхь Махьфуз чура Къуръан хьаийца, цу Лайлатул-Къадри бийса, мархий бетта, укх лаьтта болча сигаленашка Ӏодоссадаьд Жабраил малайк, Даьла амар царна. ТӀаккха Ӏодоссадаьд лаьтта болча сигаленашка. 23 шера Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу дий хьона, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа Элчана вахьи денад, пайхамар венав. Из хьахарча дӀавахача метте, юртара дӀа а вена дий хьона, дӀавахача метте, Жабраил малайк шийна дена, икъра, Ӏодеша аьнна, гӀалгӀай сурат, Ӏодеша аьнна, Къуръан аят Ӏодеша дийша, цига дий хьона из Къуръан хьадоладенна, цу дунен чухьа 23 шера цу Элчана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ха зама яларца дий хьона, цу заман чу цу 23 шера цхьацца бахьан хьа мел нийслу, адамашта юкъе гӀулакхаш мел нийслу, цу гӀулакхах, цу бахьана ер да, ер да аьнна, иштта Ӏоденад из. Адамашта цхьан дийнахьа Ӏода йиш йолаш я, 23 шера Ӏоденад из, наха из дий хьона, дикка дий хьона хьакхетте, наха дий хьона, цун кхетам дий хьона, чулоаца, из Ӏомаде, цун лерхӀам бе. ТӀаккха Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Лайлатул-Къадр бийса дий хьона, из Ловхь Махьфузера хьадаьккха, сигаленашка Ӏоденад из. وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها. 1000 беттал дезагӀа да хьона цу Лайлатул-Къадр бийса Ӏа яь йола Ӏамал, Ӏа лораяь йола бийса лораяь. Из бийса лорае нагахьа санна боккхийча наха къаьстта вӀаштӀехьа ца доале, еррига бийса лорае вӀаштӀехьа ца доале, цхьа сахьат, ши сахьат цу бийса лорадаьчул тӀехьагӀа, из бийса лораеш воагӀаргва, иншааллахӀ. Бийсанна латта цун аьттув бале, сахьата Къуръан дийша, ламаз даь. Цхьа из ламаз ала ловр сона, из ламаз, сага хьалхарча заман чу арме ваха, е да договора вахача хана, е цхьацца гӀулакхаш долча хана, дукха ламаз ма дий, диса дӀамига волча хана, вӀаштӀехьа даьнна доацаш, кхалхар даьнна доацаш, декъаш ламаз ма дохкий сага дий. Из декъаш ламазаш саго цу бийсанна, из тахӀаджуд ламаз дий, екъа ламаз оалаш цо аз я. Из ца деш, цо ший фарз долаш дола декъаш ламаз хьадича, из декъаш ламаз тӀера доал цун, иншааллахӀ. Из декъаш ламаз тӀера доал цун. Из суннат ламаз маьл хургба цун. Цун дӀанийслуш. Цхьа шоллагӀа дий хьона, из мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, ер дий хьона мархий бутт хьабалалехь, цу Раджаб бетта, ШаӀбан бетта, суннат дий хьона марха кхаба дий хьона, суннат кхоаб вай марха кхабаций. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа Шаввалах ялат ди кхоаб кхабаций. Иштта нагахьа санна ший мархий бетта хьалха хьаяха заман чухь цун денош диса дале, ший диса долаш дола мархий бетта декъаш цо нигат дича, из фарз марха тӀера доал цун, иншааллахӀ, из суннат Ӏамал кхоач из. Цу суннат Ӏамал кхоач из. А Даьла дакъа хетта ма бий из. ТӀаккха из укх бийсашка къаьстта дий хьона Ӏамал е, из бийсаш лорае, сутара хила деза вай, из Лайлатул-Къадр бийса, дунен чухь вай ма аллара, саго йоаккхаш йола ха 100 шу дий из, цу 100 шерал цо Ӏамал йича, дийнахьеи бийсанеи цхьа секунд юкъе юкъ ца йолаш, цу Лайлатул-Къадр бийса яь йола Ӏамал яь варгвац. Дукха 1000 беттал, 1000 бутт, 100 шерал дукха ба-кх из. 1000 беттал деза да хьона цу Лайлатул-Къадр бийса яь йола Ӏамал. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Малейкаш досс сигалера. والروح فيها, Жабраил малайк шийца долаш. سلام هي حتى مطلع الفجر. Сатасса салам кхайкадеш, моаршал кхайкадеш нахага, йоах. Из Лайлатул-Къадр бийса, дий хьона, иззал сийлахь йолаш, иззал еза йолаш моттиг я из белгалъяь, дий хьона. ТӀаккха цун дозал, цун гӀулакх, вайна совгӀат да из доккха денна. Из совгӀат да из, Элчан уммата денна дола совгӀат да из, صلى الله عليه وسلم. Хьалхарча заман чу умматашта, дий хьона, денна хиннадац цу совгӀат. Хьалхарча заман чу нах 100 шера, 200 шера, 300 шера, 500 шера багӀаш, Ӏамалгахь совбувла аьнна моттиг еннай де жайнах. Иштта ха яларца цар Ӏамалгахь совбувлаш аьлча, шоана ха кӀезига еннай а. Цхьабакъда, оаш деш дола Ӏибадат, масала, вай ма аллара, вай деш дола дийнахьа пхи ламаз, из 50 ламаза нийсъоттадаьд. Мархий бетта чу, дий хьона, Лайлатул-Къадр бийса яь йола Ӏамал, сага, дий хьона, 100 шу делча, 100 шу цу Ӏамала чу, цу 100 шера еза оттаяь из. ТӀаккха совгӀат ма дий из. ТӀаккха из Лайлатул-Къадр бийса иман чӀоагӀа волаш саго, дий хьона, кхаь лорийча из аьннад. Цун дӀалх, дӀа мел даха долаш дола къино яхар Дала гешт ду цунна, аьннад. Ала шийгахь шеко йоацаш, Элчано, дий хьона, صلى الله عليه وسلم, вайна хьабелгалдаьккха, вай кхаъ болаш, дий хьона, доккха беркат да из. Вай кхаъ болаш доккха беркат да из. ТӀаккха из мархий бутт дӀабаларца, хӀанз цу тӀехьа доагӀаш долаш дола шаввал денош, из ялх ди, Элчано кхоабаш, صلى الله عليه وسلم, суннат долаш дола ялх ди. Из ялх ди кхаьба волаш вола саг, дизза шера марха кхаьба совгӀа маьл хургба цунна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из мишта дар хет? Саго хьаяь йола Ӏамал, цхьа дика хӀама цо хьадича, 10 дика хӀама язду цунна. ТӀаккха мархий бутт, цхьа бутт кхаьбачул тӀехьагӀа 10 мархий бутт хул из. 10 мархий бутт хул цох. ТӀаккха из ялх ди, дий хьона, 60 ди да из. Ши бутт хул цох. 10 ди хьагахь из хилча, дий хьона, из ялх вай умножить даьча тӀехьа, дий хьона. Иштта, дий хьона, 12 бутт кхаьба волаш маьл хул цунна, тӀаккха ши хул цох, дизза шера марха кхаьба волаш йола маьл хул цунна, аьннад, мархий бутти тӀехьара, дий хьона, из ялх ди, дий хьона, шаввала цо кхаьбачул тӀехьа. ТӀаккха дӀахо, дий хьона, из Къуръан, цун сийле, цун возал вай йийцар из, амма да хьайта кердайоаккхаш а да из, дий хьона. Цу Къуръана из, цу Къуръана беркат, وفيه شفاء لكم, цу Къуръана чу шоана дарба да аьннад, цу Къуръана чу шоана дарба да шоана, шун дегашка дарба да шоана, дий хьона. Из Къуръанаца Ӏамал яр, из Къуръан дешарца, из деша хинна вола саг, из лораде хинна вола саг, цун бӀарг лур, цун бӀарг сердал сийрда хургья аьннад, къабалаш, дий хьона, бӀарг сердал лур дӀайоалий сага, сийрда хургья аьннад, кхетам сомахургба цун аьннад. Лер, дий хьона, сийрда хургда цун аьннад, дий хьона. Уйла нигат, дий хьона, хьаькъал, кхетам болаш хургда цун аьннад. ТӀаккха из Къуръан, цунца Ӏамал яр важиб да, цунца Ӏамал ца яр доккха да, къино я, къа да, Дала лорадолда вай, дий хьона. ХӀана аьлча, АллахӀа каламах калам да из, АллахӀа къамаьлах къамаьл да из, Даьла Элчано, дий хьона, Ӏодоссадаь, дий хьона, Даьла Элчано вайга хьакхайкадаь. ТӀаккха шийгахь шеко йоацаш цу Къуръано, цу каша чу, дий хьона, Ӏочумаваллалгахь, дий хьона, хьалхара ди, цу къематдийнахьа дӀадолалуш долаш дола хьалхара ди, Элчано ма саллаллахӀу, эггара хьалхара ди, дий хьона, из къематди, дий хьона, вож беш бола хьалхара бийса из я, цу дӀаболалуш долаш дола, дий хьона, къематди, дий хьона. Нагахь санна из бийса, из хьалхара ди, цун атта хуле, Ӏамалгахь, дий хьона, иман чу волаш из хуле, дӀахо мел долаш долаш дола цун хаттар а, цун гӀулакх а атта хургда аьннад. Махьшар гӀоттавар, мизан оттар, хьисаб дар а, суртан тӀехьа ваккхар атта хургда цунна. Цхьабакъда нагахь санна из хьалхара бийсан хала хуле, Дала лорадолда вай, дӀахо дӀа мел йолаш йола хьал кхы а хала долаш, кхы а хала долаш хургда цунна. Цигара дӀадолалургда Къуръано, дий хьона, шийла долаш дола гӀулакх цу каша чура. Нагахь санна цу Къуръанаца, дий хьона, из гӀулакх воацаш, цу Къуръанаца царна из Ӏамал еш, из лорадеш из хинна вале, лерхӀам беш из хинна вале, цигара, дий хьона, шафаӀат оттаргда из Къуръано. Къематдийнахьа нагахь санна халоча из этта бола моттиг хуле, цу Къуръано, дий хьона, Дала пурам шафаӀат дергда цунна, хьавоаккхаш цу халонга. Цхьабакъда нагахь санна цу Къуръан лерхӀаме, цун гӀулакхи, цун сий, дий хьона, хала ма дезаш тайпара лорадеш ца хуле, цу Къуръано, дий хьона, мутӀахьа цунна тешал даь жожагӀате чу волаву из. ЖожагӀате чу волар, дий хьона, Дала лорадолда вай, Элчан, дий хьона, АллахӀа, дий, صلى الله عليه وسلم, шафаӀата пурам даларца. Цу Элчано дийна цу жожагӀате чу хьаарабоагӀаш бола нах тоабаш санна хьаарабоагӀаш, арабоагӀаргбац аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу Къуръано чубехкараш мел боацараш. Уж арабаха пурам дац. ТӀаккха кегийча нахаца къаьстта, масала, жай даккха воагӀа саг. Жай даккха цу наькъа волаш аьттув хургболаш. ШайтӀа питна, зулам лорабергболаш. Иштта гӀулакх долаш жай даккха цо аьнна воагӀа зӀамсаг. ТӀаккха жай хьадаьккха цо Ӏоеллача, из уйла нигат, из уйла нигат цун яхац. Цу жайна цо тӀаювхийте, укхо кӀалхарвоаккхаргва со, укхо лоравергва со, аьнна, уйла цо тӀаювхийте, цига дий хьона шайтӀа кодийгӀар цун. Цига дий хьона, цу метте дий хьона гӀалат я. ХӀана аьлча, уйла нигат тӀахотта езаш волаш вар малув? Шийгара дий хьона болх дӀабала безар малув? АллахӀ Ӏазза ва джалла, веза-воккха волаш АллахӀ. أستعيذ بالله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Иман диллача наха, Даьла тийша болаш бола нах, АллахӀага болх дӀаболаб аьннад Къуръан чу. إن الله يحب المتوكلين. Шийга болх дӀабалар, шийх тийшараш дийца АллахӀ дукха везаш ва аьннад Къуръан чу. ТӀаккха Ӏумар дий хьона, رضي الله عنه, Ӏумар асхьаб дий хьона, Халид дий хьона, Халид бин Валид. Из Халид бин Валид, Дала ший дика даь асхьаб хиннав из. Цо гӀазот мел дехкача хана, цо мел баь болаш бола тӀемаш, цо тӀом мел дукха баьб аьлча, масала, из леш хана кулг Ӏаттал цун дегӀаца мукъа воацаш моттиг ца хилча. Кулг Ӏаттал дий, маьрша долаш дегӀа моттиг цун ца хилча. Дукха тӀемаш даьдий цо? Из чолуш йолаш хинна дий, муӀаш долаш цун дегӀ хилча дий. Из дий хьона, Сайфуллахь, яӀни Элча, صلى الله عليه وسلم, дий хьона, Даьла тур да аьнна, мунафикъ наха, кераста наха геттара Даьла тур да из аьнна белгалваьккха хиннав из. Из Дала дика дар цунна, ший йоккха хана чухь цо тӀом мел массаза бо, цо гӀазот массаза деш цӀаккха ийша вац. Цу тӀемах цӀаккха ийша вац. Эскар мел дукха мара ца хилара, мел доккха мара ца хилара, мел чӀоагӀа мара ца хилара, цун духьал моастагӀий, иштта мара ца хилара, цӀаккха ийша вац. ТӀаккха Ӏумар дий хьона халифа волча хана, эскарал из дий хьона амир оттаваьчул тӀехьагӀа, хьалхаваьккхачул тӀехьагӀа, цу эскарал хьалхе дий хьона амирал дӀаваьккхав из Ӏумар. Ӏумар дӀаваьккхав из Ӏумар. ТӀаккха цига асхьабаш дий хьона раьза боацаш, Ӏумара тӀабахаб дий хьона. Ва Ӏумар, аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Сайфуллахь Даьла тур да аьнна цӀи яьккха волаш, ер юкъе ва аьнначул тӀехьагӀа кераста наха гош эгаш, иззал денал долаш, иззал нийса волаш саг хилча, хьалхаваккха, хьалха лелае хьакъ долаш, мишта ваьккхав ер, аьннад цо. Ӏумара аьлар йоах, бакъда дий хьона, оаш яхар бакъда. Нагахьа санна доккхале вай де дохке дий хьона, тӀехьа доккхале дезар со ва, хӀана аьлча са наьна-йиший воӀ ва из. Са гаргара саг ва из. Сона гаргара ва из шол дий хьона. Аз доккхале де дезар цунца цхьана. Но амма бакъда аз дӀаваьккхав из, ваьккха вац ца везаш. Ваьккхав из юкъе веначул тӀехьагӀа, эскарал юкъе веначул тӀехьагӀа, шо дий хьона 100% дог тешадаьдар шо, шоаш котдоаргда. ХӀана аьлча даим уж котдоаргда. АллахӀа тӀабала безаш бола болх, АллахӀага деха дезаш дола орц, АллахӀа теша дезаш дола уйла, нигат иштта тӀахотта дезаш дола, оаш Ӏумара тӀаехар кхеравелар со. АллахӀа тӀаккха из бахьан долаш шу сезадаьха, шу зе кхеравелар со. Из бахьан ваьккхар аз, аьлар. Из бахьан дӀаваьккхав аз. Из мо тахан кегийча наха со фу оал, Къуръанца дувзаденна гӀулакх да. Из Къуръана дарба да из. Ши мел долаш дола хӀаман дарба да из. Дега дарба да из, Къуръан чу ма أستعيذ بالله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. АллахӀ хьехаварца, из Къуръан дешарца, Даьла цӀи яккхарца бусалба наьха дегаш тем буц. Бусалба наьха дегаш салаӀац. Из Къуръан кегийча наха бутт, даггара бале ши бутт мара безац, из Ӏодеша хьаӀомадала. Из Ӏодеша хьаӀомадала кегийча наха ши бутт мара безац. Цхьабакъда лартӀа дий хьона, цо хьаӀомадала бутт мара безац дий. Массаза саго шийга хаьттача, мел бетташ да саго зех доадеш. Мел бетташ да зех доадеш саго пайда боацаш дий хьона. Из Къуръан хьа ца Ӏомадой цо, Дала хьадехар долаш ма дий из, Ӏодеша Ӏомадаь ца лой из. ТӀаккха товрца шайтӀа вода жагӀас. Из уйла йигат нагахьа санна цу жайх сона дог дийшадале, укхо пайда боаккхаргба са, укхун къахьо воаккхаргва со аьнна, цу уйла тӀайоде, из саг, дий хьона, хӀалакхилга. Уйла тӀаэца деза болх дӀабузар АллахӀа, масала, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший цӀагӀара дӀааравоалаш хиннав. Наькъа дӀааравоалаш, нӀайга наькъа воде, юрта дӀааравоала воде, кхыча метте дӀаводе. Оалаш хиннад: «بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله». Бисмиллахь, Даьла цӀерца хьаболабу аз ер никъ, АллахӀа болх тӀабиллаб аз. Цу Даьлага сай болх хьабиллаб аз. Дикача хӀаман тӀатохари, воча хӀаман юхавоаккхари АллахӀ мара вац. Из аьнначул тӀехьагӀа хьажал: «بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله». Воккха саго кхозза дӀааьлча, хӀама дош хӀама да из, деций? Из саго аьлча, Даьлага ший болх дӀабиллача, Даьлах тийша-тийшача, Дала малейкаш оттаду цу сага тӀа гӀорваь. ШайтӀаш оал аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьлага, Даьла цӀерца, Даьлага болх дӀабилла араваьнна волаш вола саг мишта хет шоана, оал йоах цо ший новкъостага, кхыча шайтӀага. Цунна хӀама де, цунна зулам де, цунна кӀийле ховш низ кхоачаргбий вайна? Дала ший орцаца лораве, низ кхоачаргбий, низ кхоачаргбий. Лораваьв хьо, кхоачам баьб хьона, нийсваьв хьо, оал йоах цу сагага Дала, орца отташ малейк отташ сагага. ТӀаккха чӀоагӀа фу де сага? Хьа деза сага. ТӀаккха из мо Элчано, صلى الله عليه وسلم, масала, ший хьашт кхоачашде нис чуводача хана: «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», хьа везан Даьла, жинех лоралу со, оалаш хиннад цо. Ше мел долаш дола цу шайтӀа, жиней питнех, зуламах лоравеш хиннад цо. Из мо Элчан суннатаца, صلى الله عليه وسلم, цо бихьа болаш бола наькъаца, цо аларца, цу наькъаца тӀехьа даха деза вай. ХӀана даха деза аьлча, тӀехьа овлияаш къоабалдаь, овлияаш къоабалдаь. Цу овлияаш яхар дола хӀама тӀехьа, дий хьона, Даьла къахетамца, дий хьона, Ӏакъал итта цар муридаш хилар догдоагӀар дӀагӀерташ дий вай? Вай дӀагӀерташ дале, Элчанца дӀагӀерта деза вай. ХӀана гӀерта деза вай? Овлияш, дий хьона, хьай хьакхийтар, Элчан никъ ба хьакхийтар, дий хьона. Цу Элчан тӀавугаш никъ ба овлияш вай хьабелгалдаьр, дий хьона. قدس الله سره. ТӀаккха тахан Дала хьакхелла ер ма дий аьнна, дуненгахь, дий хьона, дин оагӀорахьа, дий хьона, къахьегаш, геттара чӀоагӀа, дий хьона, ха йоацаш, кӀалвиса волаш, из вале аьнна бехкаш долга цига, дий хьона. Ну, вий вац, саг ший кач хургба, дий хьона. ВахагӀа, атта, дий хьона, хьа, дий хьона, укхун доагӀар ер ма дий хьона. Сона жай Ӏовола, сона наькъа водаш аьттув бац сона алар, дий. Из саг ший Ӏехавер да. Из саг ва, зӀамсаг ший Ӏехавер. Наькъа аравоалаш хана ала дезаш дар, ший аьттув безе ала дезаш дар, ший де дезаш дар. Ӏовужаш хана ала дезаш дар, хьалгӀотташ хана ала дезаш дар. Ший мел долаш дола хӀама хьабелгалдаь, хьацӀендаь, дий хьона, да вайна шарӀаца, дий, ислам наькъа чу, дий. Из кегийча наха къаьстта, дий хьона, уж хӀамаш хьатахке, хьаӀомаде важиб да, дий хьона. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Ӏилма Ӏомадеча, Ӏилмаца дувцаш дола гӀулакх Ӏомаде фарз да аьннад бар массаволча бусалба наха. Фарз да аьннад. ТӀаккха тахан цу зӀамсага, хьа хаттараш, дий хьона, ола, кӀезига, кӀезига, шу гӀалат да аз, дий хьона. Хьа зама хьал хувцаларца, тахан, масала, Къадири тӀарикъата лаьца, дий хьона, овлияш, дий хьона, къоабалбаь цаӀ ба. Накъшбанди, дий хьона, тӀарикъата овлияш къоабалбаь ба. Цхьаккха овлия къоабалбац яхаш, дий хьона, кхоалагӀа бараш ба. ВиълагӀа бараш, пхелагӀа бараш, тоабаш ба. Кегий нах зӀамсаг, дий хьона, малагӀа бар нийса никъ лоаца бар хьона, мишта да хьо ер аьнна, хаттараш тӀаотт, дий хьона. Хаттараш тӀаотташ, дий хьона. ТӀаккха яс пхьегӀи, цу чу ший безам бар Ӏочуоттаргья сона. Еза пхьегӀаш хӀама Ӏочуоттаргья? Йоттаргья, еза еза. Из мо ший фу де деза, ший хьаькъал долаш вола саг, ший Ӏилма долаш вола, кхетам болаш вола саг, из наькъа воккха вац, тувлавергвац. Из тувлавергвац. Овлияш, قدس الله سرهم, Дала Къуръан чу хьахьоабаь: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Уж овлияш Дала дика даь нах ба уж. Дала кхаъ баьккха нах ба уж. Къематдийнахьа гӀайгӀане хургбац уж, сагота хургбац уж. Дала товфикъ деннад царна, беркат деннад царна, аьнна белгалбаь ба уж. ТӀаккха уж цар хьахьеба болаш никъ, цар, дий хьона, цар дӀахоттавалар йоккха докъало я, йоккха сила я сага. Йоккха сила я. Цига цар дӀахо дӀадувцаш долаш дола гӀулакх шийна зӀамсага, дий хьона, цо дӀахоттавалар никъ ба из. Элчанна тӀавугаш, Элчанна тӀавугаш, АллахӀа тӀавоагӀаш никъ ба из, Даьла раьза венна тӀавоагӀаш никъ ба из. Къуръан Ӏомадарца, Къуръан деша Ӏомаваларца, кхыдола дий хьона ший ламаза гӀулакхаш, мархий гӀулакхаш дий хьона хьашардарца дий хьона, кагийча наха важиб да из. Кагийча наха важиб да из дий хьона, хӀана да из аьнначул тӀехьагӀа, шайтӀа дий хьона эггара чӀоагӀа юха кагдеш дола, шайтӀа дог дулдеш дола хӀамаш, из Ӏалам саг ва, из Ӏилманца дий хьона Ӏамал еш вола Ӏалам саг ва. ШайтӀа моастагӀа, моастагӀа, моастагӀа ма ва шайтӀа моастагӀа дий хьона. Ший Ӏилманца Ӏамал еш вола Ӏалам саг эггара воккха моастагӀа ва шайтӀа. Хьанал-хьарам къоастадеш, цӀена наькъа тӀа дӀагӀуш вола бусалба саг эггара воккха моастагӀа ва из. Хьанал-хьарам къоастаде дийцача, мала дар ца хеташ. Хьанал мала дар, хьарам мала дар ца хеташ, хьатӀа ца хеташ. Ну, амма бакъда, да сурат ТугӀабин дин доагӀаш, маьхшар къематера нах гӀоттабаьчул тӀехьагӀа, вӀаший бехк-бехкар да цун, бехк-бехкар дий хьона. Дунен чу саг вагӀаш хьона Ӏеха ма лой, Даьла аьнна дале, хьа цу кхоана из да дац аьлча, кхоанега воал из, кхоанега ма ваьнна, юха цу кхоанех цхьаькха кхоане хул дий хьона. КӀира доал, бутт боал, шу доал, дехьа хьажа дий хьона, тӀаккха вала воккха хул дий хьона. Цу кагийча нахага дий хьона, сай эггара хьалха васкет деш агӀас. Из къа дала вай тешдала, из гӀаш вай хьабийла дӀаийттача. Цу кагийча нахага вай тӀехьа тӀабоагӀаш, нагахьа санна кхел рузкъа хуле яхар дунен чу вай даха да, цхьан дийнахьа вай кхоанега дулде АллахӀага къайлаеннаш ма йий уж. Из гӀаш хьабийла вай доккхана дӀаийттачул тӀехьагӀа, цу тӀехьа тӀабоагӀаш бола кагийча нахага вай масал дӀахьокх, жо вара ди тоадеш хилалаш, бусалба дина гӀонча хилалаш, ер хӀамаш хьаделлаш, ер хӀамаш хьаделлаш аьнна вай дий хьона, амар-нахьи царга дӀалеш хана, цар нагахьа санна вайга хьахоатте, вай воте, оаш фу даьд аьнна дий хьона. Ӏа фу даьд аьнна хьадувцал, моцалчоа вай дайша ма аллара, ший дер доацача дий хьона, даьша даь дийцад йоах дий хьона. ТӀаккха оаха тха ризкъ ма кхоачча, ер хӀамаш гӀулакхаш хьалеладар шоана. Вай боккхийча нахага, хӀанз болаш бола боккхийча нахага, тӀалена долаш дола хьали, цар заман чухь царна хинна долаш дола гӀулакхи, иштта хьабахкар тамаш йолаш дий хьона, болх ма хиннабий дий хьона. Хьабаьхка, зӀамига кагий нах болча хана, кулгаш болхар бахачул тӀехьагӀа, катира буц дий хьона, ши олтар хьаяьккхача юкъе дӀайоалае из. Из мо ший мехкара хьабаьха, моцал дий хьона, Дала ун доаллача Ӏокхийса-кхийса, хала цигара дий хьона, вахарца дий хьона, цӀабаьхкачул тӀехьагӀа, хӀанз паргӀата бола баларе яхаш, укх заман чу хьабаьннаб. Ӏилма Ӏомаде, Къуръан Ӏомаде дий хьона, деза дуза хӀама Ӏомаде, ха хиннаяц царга дий хьона, моцал кӀалхарбола ма уйла хиннаяц царга дий хьона. Марха кхоабаш волаш вола саг ва дий хьона, марха дац хьатӀаэттачул тӀехьагӀа, ший марха дац ма хӀаман бала хулий цун, несо саг дий хьона. Иштта хьалат тӀа хьабаьхкаб. Тахан кагийча нахага цхьаккха бехкаш ло яц. Тахан кагийча нахага цхьаккха бехкаш ло яц. Сурат ТугӀабин доагӀаш бехкалар, Ӏамал яь воацаш вола саг ва дий хьона, Ӏаса волаш вола саг ва дий хьона, даькъазло йикхар яхаш дий хьона, ший дегӀа бехк-бехкал ба цо, цу хьарача хӀама, цу Даьла раьза воацача хӀама кӀалхарваьнна валара со, дита далара аз яхар да цо дий хьона. Ӏамал хьаяь волаш вола саг ва дий хьона, Далла Ӏибадат даь волаш вола саг ва дий хьона, ший дегӀа бехк-бехкал ба цо. Хьай везан Даьла, кхы дукха хьаяь далара аз, ма кӀезига даьд аз яхаш. ТӀаккха цигга дехке валаре, хӀай ибн Адам, йоах цу нах, إن كنت نائما فاستيقظ من نومك. Хьай тхьайса вале, хӀанз тхьайса ва хьо, гӀафил ва хьо, тахан кхоана яхаш ва хьо, тахан кхоана дӀаяхачул тӀехьагӀа дий хьона, юхайоагӀаш долаш яц хьона. Селханара ди, селханара ди да хьона, таханара, таханара да хьона. Из хьалдузаргдац дий хьона. Хьай набара вале, хьо хьасомавалла. Цу метте хьасомаваккхар дий хьона, тӀехваргда хьона. Цу метте хьо хьасомаваьккхачул тӀехьагӀа дехке варгва хьо, цига дехке валар хьона пайда лургбац, мискъал зарра миссел дий хьона. Юхаверзар догӀам доагӀаргда, цхьан минута, цхьан секунда ма хьай везан Даьла юхаверзавалара со яхар догӀам доагӀаргда цо, амма юхаверзар хургдац. Саго дий хьона нигат, вай хьале долаш дола нигат. Даиман Ӏамалца Ӏилма Ӏомадеш, Ӏамал, гӀулакх леладе, цу кхоа вай дуне Ӏамал еш хана цо, масала, болх беш хилча цо, базар еш хилча цо саго, тахан напагӀа даккха ма дезий дий хьона. Е гӀулакхаш наха юкъе цо леладеш хилча, нагахьа санна цо саго ший, е болх бу аз, е базар ю аз, е гӀулакхаш ду аз, хьай везан Даьла, сайна а корта букъала яккха аьнна, бусалба наха дий хьона сай мухь хургбоацаш, царна бала хургбоацаш дий хьона, цу бусалба наха а сай аьттув баьнначул тӀехьагӀа гӀо де аьнна, е бусалба дин лакхдаккха аьнна, бусалба мискача наха аьттув бала аьнна, царна сагӀа ле аьнна, иштта цо нигат дой. Цо хьа мел беш бола болх, шийна цо болх бу, шийна пайда баккха аьнна. Цо базар йой, Ӏамал яр лоархӀаргва из. Ӏамал яр лоархӀаргва из. ГӀазота наькъа тӀа араваьр лоархӀаргва из, аьннад Къуръан чу. Арал дукха хӀама дац шоана, саго эггара керте уйла е еза ший Ӏамалаш, гӀулакхаш санна, да, Укхул доккха дика катийта аз, сиха дика машин ийцаргья аз укхунна, укхул доккха цӀенош дергда аз, укхул дика гӀирс тӀабувхаргба аз, со дахьан, со дийна долаш хинначул тӀехьагӀа нах лоархӀаргба со, из вож яхаш нагахьа санна, цо дий хьона укх дунен чу Ӏехавар шайтӀан дий цо кодугӀийте, хьапаргӀатаргвац декъаза ма гурзи. ТӀаккха е мархий бутт къаьстта моттигаш хьабилла хьанваьнначул тӀехьагӀа, вайна ма харра мархий бетта чу уйла е, Ӏибадат де нах сутара хул. Кхыдола хана чухь дий вайна ма харра дий хьона. Цудухьа уйла сацаяь дий хьона, цу хӀаман тӀа теркам лаьца, низ ма кхоачча дий хьона, Даьла раьза волча вон наькъа тӀа дӀагӀерта деза вай дий хьона. Из атта даларе, багес дӀаволаш атта барий из. Из дӀаяхьа дӀахезачул тӀехьагӀа, дӀаяхьаш ва аз яхаш, цига хьалха цхьа ди атта даларе, тӀаккха-м дий хьона вай зиймаш дезар, тӀаккха жожагӀатен езар. Вай дерригаш дий тӀаккха аттача дороге. Вай зе аьнна дий хьона, ши мел дола хӀама дий хьона хьакхеллад, вай хьахоржар фуд? Ер дуне хорж вай, ийша халкъ хорж вай. Ер дий хьона, цу халкъа да волаш вола, веза воккха волаш вола, сийлахь волаш вола АллахӀ хорж вай хьа дий хьона. Иштта АллахӀ ва из, вай безам бале бийца дий хьона, вай духьал даха дезаш, вай мел леладеш дола хӀаман тӀа вай жоп дала дезаш дий хьона. Из веза воккха волаш вола АллахӀо дий хьона, кхетам хьасомабаьккха Дала иман, товфикъ лолда вайна, из раьза волаш вола наькъа тӀа дӀадаха дий хьона.